Fungkaham khazan takuk bukuk ano logeri tongnai tai tui duli tongnai jottono no hambai mari jau tai chibai tamani bagai tu sengtine hai thaisu bobar no tui kok salanya phaika khazan takuk nongusio tabo thaisu barnani jora boni bagai thaisu bufang thugui bukri nungnani kok tongmani fiaba thaisu bufang thugui taklai bukri nukjagya mo kok bunung kisa misa seitong khazani takuk boni bagai chong bokha kebe longi thanglaiga taklai u bokha kebe longi tongmani jorao ang kisa misa biduni bisingti nono logeri na musu phangsa phungsuo bubar kaham ka bari tongo dalsa dulsu variety o kaham no thaiya ni chong ma chong jao haide wa khazan takok ni thaisu phango bo haikle bubar bari tongkhana haikle omo kisa kele rong nai bone bagai chikon bukri bosok nuk jagai tong mo kisa kodong nai bone bagai bo kisa koto rongai tong phia banai de khazani takok kokbang ma ong nai barate te biduni bisinga oro yang bari tongkha yang bukri angai tongkha oro yong phaika ke bithiri ka ke nangkung mani yong rok bayong nai bubaro hengke boni tamahina kalai bubar salabari bubar neng thaina ni bagai nanglai yongai thangnai boni bagai ganawo nong bithiwati rifano belai khano naicho moi chationgoi bising tei mare ne oro nai ditai phangsa bo bukri ongai tong boni bukri phaimane na hende boni bukri phaimane kaida nai de bo blai no tui phayo ya phanga tiri je kya karan se kinto na hende halab brasi karan ekdom ya phangsa sai je ya ko ko nai di omo kisa buthup kotorong na loi tongo boni bagi bo nai di semano thaidrup tolani bedego takle busuk tori thangka ha ka tori thangka bisingo bu sathero kise misa ka hamong khana nga ko khingke tabo sung om haini jorawo kisi sapano tawan sok di sung oro bemarong jagroko bithiri nai hinai chemical bithina tari jabadi rina ninka noni naro jitu organic bithiwati kaham tong hinke nangri manai khajane takok hinke tabo jet barnani sengkha thaina bu seng nai bo thaisu to asuk bubar kabungkha baro asu bubar kabangkha baro fiaba bathago thaisa thaini thaitam nini o buthubo thaisa thaini bathap ka hinka bepak buthubo tongphana si nong oro bathai kabang na kabang manai haide ba khazan da o kokna age bu salai ka sung kiting e ta ise sanani kokkurei haide ba hinka thaisu variety agini jorawo kabang kaija koroi phangsa ro kaija tongka variety kaisa tai phangni ro tongai bu variety kaisa no phanguri phangma tongka variety kani ka thamra ongi mano hinka sini to tabo nai de thaisu oro variety kaisa oro variety kaisa o jang variety kaisa oro keha oro tre keha hinke mote ka kaisa koinoi variety sini gana gini wesi high density kaijak tonga khazan tako hinke sungtawe bithiri nani tamongi thangka oro kebeng mungro phai tangka taman bagai kebeng mung phai ka angoro oro nika kaika uro chakapat kaika uro sindu kaika oro kaika tamo himale omo kaika 4 kg auro kaika tamo himale katimon hinke tabo bithirina rok sungoro korokara ongai thangnai bithirina ni somoyo naichomani bisingo eba satiyogoi rina koroni bisingo nang masamari nai mari sinai satiyo gya nang bono naichomya hai rika hinkale nini bubarok sokrainai botrorok tamongna hinal sokrainai tamoni bagi himale boni bithi nangyan somay bithi nangnai rijak nai nangnai yang ne resar rei
mono ekdom naioi sak phang tongoi nini lebarok ba om hai ani hai wan suk jagya tai ba tama hina kalai tiki nai jagya rungya age rungya ni bagai ama hai nini naisom mane lung ta thaiso lung tong kle om hai no nini kebeng mong phai nai nini thaiso lungo boni bagi si ma phai jo kha jan ta ko hengke nang tabo sang khawi ma tong nai bus kang sung tamo khlai nai boni bagi omo sung ta bus kang tamo khlai nai himalay botro nungjang na ni seng puro sung tola tiri na ni nang nai buron rina ni nang nai kebu pgr rinai fungus bithi ma rinai anti fungal bithi aborok marinai yong ni bagi marinai moti roklai nong beskanga satyogi ma tongnai beskanga satyogi tongya hinkle nini kaham thaiso naithok thaiso tai nini bakhani mote thaiso moti rok sokhrai babai bemar manjak babai thangnai tangni bagi kaham rok hinchung jora na hindi omona nong suka hinkle jong busuk kolok man abo sinai nong heide ba khajan tako busuk kolok hinke nai de khajan tako boni bagi no song thaiso kok ma salayo kisi sa phangsa phungsu phangsa phangnoi bo phangwa phang kailai tonglai jo bono nai the to kai tonnani song jarari man lai hinke nini bakha tong thangnani kai mong no nang success kai man nai hambai ri mani bising tui khulumka